Tus pem no yog Vam Kub Lis tus. Tus los puag sab nrad los yog Vaj Khwb Lauj tus. Ntsia saib ob tug nyuj no ej kawg kiag thiab seb nrau li cas. Tuaj hnub no ces cia siab tos cov nyuj loj los xwb ntag na. Nrau kiag ntag na. Ub, sib, tej saum toj zog na. Sab nrad kom tag cov yawg. Kub tij ntos tsis raug. Txhob plam kiag ob yawg, plam ces tsis tau li ntag na. Npuab khov no. Tus pem no muab npuab ti heev os. Txhob plam kiag na, plam ces tsis khwv li na. Twb xoob lawm. Twb tsis ua ntawd twb tsis zoo ua lwm, ua tsis lawv lwm sab saud thiab. Niam khov dhau tsis pub ua lwm na. Ntawd kub ti ib yam nkaus. Tais, ev loo, ev loo. Sab hais sab ntawd heev kawg yog ntawd. Hais no ces nqe kiag nqe kiag. Kub ntas no mas ib yam nom zog cov ntawd nws txawj ntawd mas thiaj laib, nws tsis txawj mas nws tsis laib kiag, nws kub ntas na. Nrug zog nws txawj ua hauj lwm nws mloog kub mas thiaj laib. Ntsia na ib ntsis yuav ev ntag ces yog. Ub yau, nrau thim dhau. Ub yau, siab dhau, kub lug dhau tsis txog. Nrau thim dhau. Yog txhob ntaus yeej raug. Nws txawj ntaus. Nws tib ntaus sov sov, tib ntaus sab kub es teg nplees. Nyob sab nrad ces yog. Qhia nws txawj thiab ho. Paub ya ya. Ob khub no mas saib tiag tiag lawm, ib chim yuav pom kwv no na, ob khub nyuj loj no. Saib lawm, lo lo ntshav ntawd puab pliaj na. Yawg nkaug tom no pais raug kub. Yuav khiav ntag na. Sab tod twb los lo ntshav koj ntsia. Khwb tus khub no deb ntshav ntshav na yog. Raug tus ntawm no sab tsawv na. Tau ob teg pas tas pom hais ob teg ntawd. Hlais. Kuv tus no nkaus rau lwm tus twb nrau txawj kawg cas, nrau tus no nrau tsis tau kav li. Los lawm pem no. Kuv xav los ze dag kuv saum no. Saum no mas tsis ntshai li, nws los tsis laib saum no li. Txawj ib yam nkaus ntag ob tug no. Tsis tau phim khua na. Zoo thiab tsis zoo mas koj twb nplawm tsis tso kiag. Npaj nrau Txwv Vwj tus ntawd ob yawg nrau xoob xoob yam thiab yom. Txhob plam kiag, plam kiag no sab ces yuav kwv ntag. Seb tus twg tais ntsia, ob tug nyuj ej ib yam nkaus. Kuv ces ntsia nrad xwb, kuv tsis ntsia hauv xov tooj li. Ntsia nyuj xwb. Xov tooj pom tsis khav. Xov tooj pom tsis khav. Nrau xoob no nrau tsis laib nram zaj tus kiag nrau xoob no. Twb tsis nrau ntev npaum no, nrau nram zaj tus ces ob teg ces dhia. Txawj ib sab. Qhov qwb no raug sab tsawv lawm, hlais sab tsawv lawm. Ntshav ntws si ntawd lawm. Raug tes mob ntag yuav khiav. Tej no loog thiab tsis kam khiav. Qhov tas ntaus ob teg mas ceem dhau. Yawg thim zog, qhov ntawd tias kuv tus txhob mus, yawg khiav tab pheej mus yawg tsis zoo khiav. Nrau nrau ib chim ces tsis paub khiav ntag ob tug no. Yog paub mloog yog sab ntawd no, yog ua sab ntawd tuaj saum toj no. Hais li ntawd tsum kiag ntau, hais li ntawd xwb. Kub ncaj hais tsis laib na. Tsis paub khiav lawm no. Ho tus kub ntas no yog tus ntawd txawj ntaus, txawj thaiv na. Tsis nej tus mas. Ub, qab raug ib teg thiab, tej kuv tej koj no. Tsis tej ploj ntais tej yam kub thiaj li. Lawv twb ua kawg lawv tswv yim ntawd tseem hais tias tsis ploj ntais kub. Lawv tswv yim twb tas li ntawd. Yog tso tso tau ne, kuv muab ib tug kub tig kiag qhov nqaij ntawd. Tej ncu tso kiag rau qhov qwb ntawd. Zaum no mas, cov yawg puas kam? Nqa pib Ntxwm Foom tuaj saj xov tooj, xov tooj toj tas. 10 puv lawm, nqa pib Ntxwm Foom tuaj saj. Xov tooj tsis thev, txhob kuaib na, kuaib tsis ces kuaib tsis laib na. Ob sab kub ntshav liab ploog xwb. Txhob phov kuv mas. Nyob twj ywm kuv kuaib kom zoo tshis nej thiaj tau saib dua. No tus laus no tsis lam tais li, koj yaj yiaj xwb mas zoo siab tsis zoo li. Ob tug no nyuj laus ib yam sib phim. Ntsia ib chim sab yuav kwv ces yuav kwv thaum sab sab ntag ntag. Muaj thaum twg kwv li, tsis tas npai ntawd. Me dua tab nws cov nqaij ntawd zoo dua. Ub, cas tus tom no sab tawv. Sab cas cuag koj ntsia tus no. Yog tus ntawd kub ntev raug pem nrov tsis mob os. Raug kiag qaum pob ntseg thiaj mob. Raug pem nrov peb tsis mob os. Tej qhov qwb mas thiaj nyuam qhuav mob los dig qaum pob ntseg kiag mas. Rau qaum pob ntseg ntshe tais sai rau ntawd. Mob tais sai. Mob ua nws pob ntseg lag lim hauv lawm. Rau qhov ntuj ntuj no. Nej cov xov tooj kuab tiag tiag. Muab peb ntxuam foom coj los xaj lawm. Cab os, kav liam tuaj no rau mas kuab ib dua. Xov diam nyob saum no ne. Tais kiag. Tsis tais tau li thiab ntsia. Txhob mos ces nws khiav kiag na. Swb kab nrov zaug thiab lawm. Kem tsis laib ib ntsis. Kem tiag tiag, kem tiag tiag lawm.